АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь МухӀаммадин ва гӀала алихи ва асхӀабихи ажмагӀин. Амма багӀд, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь, хириял диналъул вацал ва яцал. Жакъаги дие бицине бокьун буго нужее нилъеца цебе бицараб ал-вала вал-бара абураб масъалаялъул, щайгурелъул гьеб масъала гӀалимзабазда жаниб кӀвар жиндие кьураб, цинги тӀадчӀей гьабураб, диналъул аслабалдаса аслулъун жив рикӀкӀараб масъала букӀиналъ. Нилъеца цере рехсарал Къуръаналъул аятаздасанги, хӀадисасанги гьеб бичӀчӀанаха нилъее. Ай, гӀалимзабазулги ижмагӀ ккана, тӀадрекъана гӀилмуялъул агьлу, цинги гьеб ал-вала, жиб рокьи загьир гьаби муъминзабаздехун ва ал-бара, цинги гьеб рихин, рокьукълъи лъазаби тушбабазде, цинги гьединго капурзабаздехун, гьеб тӀадаб жо букӀиналда, диналда жаниб, гьеб нилъеда гьелдасан бичӀчӀана гьел далилаздалъун. Гьанже жакъаги бицине бокьун буго цо дагьабго жо, кинан гьеб нилъеца жакъасеб гӀумруялда хӀалтӀизабизе кколебали. Нилъеда киназдаго жив-живасде фитӀраталда жаниб кьураб жо буго, рокьиги рихинги, гьеб хӀатта хӀайваназда жаниса нилъеца бицанаха. Жив-жив чиясе бокьула жиндирго тухум, кьибил, гӀагарлъи, росу, шагьар, жив жанив вугеб. Жив-живалъе нилъеца хӀаракат бахъула гьагъаб жо беццизе, гьагъаб жо цебе гьабизе цогибалдасаги. Масала, Махачкалалъул чиясе бокьула Хасавюрталдаса жив веццизе. Масала, гъва тухум бугони, тухум, масала, нация ханчи магӀарулал ругони, магӀарулазе бокьула магӀарулав лъикӀав цӀакъавин гъосдехун, ай, нилъеца абула гьаб къавмия ханчи, тагӀассуб, гъоб фанатизм, рокьи буго нилъеда жив-жив чиясда жаниб лъураб. Ва гьеб, масала, росуал жанив вукӀуна, цо кьибил тухум вукӀуна, гъо жидерго тухум бокьула. Тухумад гьоркьоги букӀуна жидер цо дагьниги жидерго гӀагарал. Гьелединан гъобе гӀодобе щвезегӀан, цинги эбел-эмен вацазда щвезегӀан, гьеб жаниб лъураб жо буго жив-жив чиясда, гьеле гьеб фитрат, рижи, Аллагьас нилъее кьураб рокьи ва рихин абураб жо. Амма гӀалимзабаз чӀезабун буго гьадинаб правила, тагӀриф буго гъолъие, дуца гьеб рокьи, ал-вала вал-бара лъечӀонани, хӀалтӀизабичӀонани, фиддин, диналъе гӀоло, ва филлагь, цинги гьединго Аллагьасе гӀоло дуца гьеб хӀалтӀизабичӀонани, фажгӀалугьа, цинги нужеца гьеб гьабулила хаду кинан, лигъайригьи, гьеб цоги бакӀалда хӀалтӀизабулила. Гьеле гьединан, цинги гъоле-гъобго нацизмалдаги цогиялдаги къавмияталдаги буссун буго жакъа гӀарабазе гӀарабал цере гьарун, цогизе европацазе европал, Россиялъула россиял, магӀарулазе, Дагъистаналъула чачаназе, жеже-жер нациялде рокьи гьабун, гьагъа нацизм жаниб буго жанлъе тӀибитӀараб. Капурзабазе бокьулебги ва шайтӀаналъе бокьулебги. ШайтӀаналъе бокьула гьеб жоялдалъун нилъ цоцалъ разаризе, цоцазде гьусизе, гьедин бокьула. ШайтӀаналсан байбихьунха нилъ гьагъабалде, нилъе гъоб шайтӀаналъ букӀунелъулаха, жанилъун дуе нушат гьабула, ай, илгьам гьабулев вукӀуна шайтӀаналъ, гьадин гьабе, гьадин гьабе, дур нафсалда, нафсгун рекъон, гъоб хӀалтӀула, гьале гьагъаб тушманлъи, рокьукълъи цоцазда жани лъугьинабизе цебе нациялги ккезабун. Гьединго нилъее буго чӀахӀиял, кӀудиял мисалал, гъоб Къуръаналда бачӀараб гӀадинан бищун лъикӀаб мисал бугила нужее Ибрагьим аварагасул. Ибрагьим аварагас щин абура? Эмен-эбел вугониги, жиндирго вацал-яцал гӀагарлъи бугони, тухум бугониги, ниж дудаса рацӀцӀад ругин лъазабуна. Гьединго цоги аварагзабазги гьабуна. НухӀ аварагас гьабуна жиндирго васасул. Масала, гъоб вас йикӀа, гъо хъизан йикӀа, гъо цоги аварагзабаз жиндирго руччаби данде рахъана гъозо поддержка кьа гъозан, дур агьлуялдаса гурил гьелин ун. Дур агьлуялдаса гурин гъол тана гъоза. Гьединго МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагасе нилъер бищун вокьулев нилъер аварагасеги рокьун рукӀана гьагъал жидерго тухумалъул, масала, цересел чагӀи диналде рачӀине, руссине. Бокьарав чиясе бокьулеб жо буго гьебха. Жиндирго цевесев чи хвасарлъи бокьиларищ гъосе, гьелде хьуллъун гьабулеб букӀана гъоса. Масала, Абу ТӀалибил мисал, Абу ТӀалиб гъов хьихьарав, гъосде цинги цӀуни кьурав, ай, гъов цогидаса къавмалса зараралса цӀуна, гъосде защита кьурав чи вукӀана Абу ТӀалиб. Мушрик жив вугониги гъосул имгӀал, инсул вац, жив цӀакъ кӀудияв хӀурмат бугев, гьединго гъосул цоги-цоги рукӀарал гъура имгӀалзаби цӀакъ бокьун букӀана гъосе, гьединго цо къоялъ гъос аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дагӀват гьабулеб мехалъа, цо къурайшазул садаталин абулха, ай, господинал, гъодинал чагӀи, ТӀадегӀанасе гъозул цо цересел чагӀи ракӀарун гъози бицуней, диналъул бицуней дагӀват гьабулеб бакӀалда вачӀуна бецав чи, ва Къуръаналъул аятал «ГӀаббаса ва тавалла», Ибн Мактум вукӀун гъо, Ибн Мактум, сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, цинги жиндаса Аллагь разилъав, гьев лъуна гъосда, бецав чияс лъаларелъа ва щал ругел, щил вихьулар, гъосие суалал гьоркьосан гъов, ай, гьоркьо къотӀизавизе гъосие суалал кьезе лъуна. Гьеб нухалъа гъо цуда гъосдаса вуссун гьаздехун букӀараб калам гъо такрар гьабулев вукӀана, авараг продолжать гьабулев вукӀана гъозулгунха, гъо диналде руссина хьулгилъун бокьун. Амма гьедин бугонаниги, Аллагьас щиб абура? «ГӀаббаса ва тавалла». Цинги гӀайиб чӀван, цинги аварагас мун дуехун вуссанила гьав бецав чиги тун дурго гъол чагӀазда, мушриказдехун, цинги гъосие гӀайиб чӀван бачӀана. Гьеле гьединан бегьулеб букӀарани жакъаги нилъеца, мисал буго нилъее кӀудияб, маслахӀаталъе, нилъеца кинаб жо маслахӀаталъе хабар цуне. Цинги гьадин букӀина, гьадин лъикӀ буго, цинги гӀакълуялда хал гьабур мехалъ гьаб цебесеб бугин абун, цинги гъодинал чагӀи цере гьарун, гъози дагӀват щвезе, лажо язе базгун, гьедин жал регьулар. Дур гъов лагъ вугониги, последний лагъ вугониги, гъосие, цинги дуца кьезе ккола рокьиги, хинлъиги, гьуинлъиги, цинги загьир гьабизе ккола, гьагъав капурав чи дур бищун цевесев тӀадегӀанав кӀудияв ватаниги, бечедав щив ватаниги, гъол капурзабаса гьагъав гӀодигӀан вугев бусурманчиясе, диналъул вацасе, хӀатта лагъ ватаниги, гьесие, ай, цеве гьави кьезе ккола, ай, предпочтение ва рокьи кьезе ккола нилъеца. Гьеле гьеб буго кинабниги гьалаб нилъеца бицунеб жоялъул магӀнаги хӀасилги. ХӀатта гӀемер чияс жакъасеб къоялда кӀвар кьезе кколеб жо буго хъизан гьабиялда гьоркьоб, масала. Хъизан гьабичӀого чи чӀоларелъулха, хъизан гьабулеб мехалъ нилъеда малъун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца чӀужу яче, сундуе жо, ай, диналъе гӀоло абунха. Гъо буго рехсон мисалал, чияс, инсанас чӀужу ячунила сундуе гӀоло? Бечелъиялъе гӀоло, тухум, ай, тухум, цебесеб тухум кӀудияв, цинги жидерго тухумалъ гъодин рихьна бокьул нилъере. Берцинлъи, тухум кӀудияв, бечелъи, гьалагъадна. Амма щинаб буго ахиралда? «Ва ли динигьи», цинги жиндирго диналъе гӀологи. Амма диналъе гӀоло ячарасул, гьесул щай буго, гьев вугила, ай, бергьарав чи гьев, цинги баркат лъураб букӀинила гъосие гъойин абуна. Гьединлъидал гъуба Къуръаналъул аяталдаги бачӀун буго: «Ва ла аматун муъминатун». БачӀун буго цин цебе хадуб «Ва ла гӀабдун муъминунги» буго. «Ва ла аматун муъминатун». ХӀатта гьей ятанигилаха лагъ, лагъ вукӀунари гьагъай, гъараваш. Ятани муъминатун, жий муъминай, Аллагьасда иман лъурай, божарай, хайрун мин мушрикатин. Гьей мушрикай гӀаданалдаса, хӀурай, свободный гӀадан йиго, мушрикай юха, амма дурго тухумалсгиго, берцинайгиго, бечедайгиго, лъикӀайгиго, гӀемераб маслахӀат халабун, гӀемераб жо букӀин бегьул дур гъулда тӀада, цинги расчёт гьабизеха гъулда тӀада. Амма гьедин, валав агӀжабаткум. Нужец кигӀан нужее гьей гӀажаиблъан, нужее гьей берцин йихьаниги, рокьи кканиги, киши гьабунаниги, гьагъай мушрикалдаса гьагъай лагъ гъараваш цеесей йигин абулевха Къуръаналъул аяталда. Нахъеги гьединго муъминав чи, муъминав лагъ цевесев вугила мин мушрикин, валав агӀжабакум. Дуе кигӀан гӀажаиблъи ккананиги, мушрикав чиясдасаха, дурго вукӀинев тухум-кьибилалъул гӀагарав гьодин ватананиги, гьеле гьев муъминав лагъ цеве гьавила, гъосие кумек гьаби, гъосие рокьи кье, цинги гъосие насихӀат гьаби, гьеб цебесеб буго цин мушрикав дур ватаниги, дяда, цинги эбеллъул вац, эмен ватаниги, щив ватаниги, гьединан малъулеб буго нилъеда Аллагьас ва шаригӀаталъ, нилъер диналъги нилъ гьелде ахӀулел вухила, диналъул вацал. Масала, цо мисал бачина, жакъа букӀине бегьула, имгӀал вукӀ гъов, масала, яги цо тухумалъул гӀагарав чи вукӀха, бечедав чи вуго, гьес гьесие хӀалтӀи-хъулухъги кьолев цо гӀолохъанчиясе. Цеве гьавулев гъов жидерго чи вугин абун. Цинги ясги цин кьела гъосе, масала, ясги ячана бечедав чиясул, ясги кьолев вуго. КигӀан рокьи букӀинаре гьагъав гӀолохъанчиясул гъосде. Рокьи букӀина, жиндиего гьагъаго жо баркала кьез кколищ, гъов благодарность букӀин кколищ гъосе гьагъа жиндие гьабуралъе, хӀалтӀи кьуна лъикӀаб, бечелъи буго, жиги тӀаде цинги яс кьолев вуго, масала, жиндирго йигей бечедаб бакӀалса, цоги чагӀазе хьул лъурай, гьесие кьолев кинаб жо, гьенухъ кигӀан гъосие гъов вокьиларо. Амма гьанчи гьалъул гӀаксаб рахъ кинаб буге? Амма гьеб дуе кинабниги жо кьурав Аллагь, БетӀергьан, кинабниги галактика, вселеннаялда жаниб дуе ризкъиги кьолев, мун хвезеги гьавулев, мун чӀаго гьавулев, дуе наслуги кьолев, кинабго гьабулев Аллагьас щин ахӀулев нилъ? Аллагьас нилъ ахӀулел руго цинги гьале гьаб аяталде, дуй кигӀан гъой диналда гьечӀей, мушрикай гӀадан, диналда гьечӀей, дин кколарел чагӀи, берциналги, бечедалги, лъикӀалги кинав ратаниги, дуе лъикӀлъи батанигицин, дуца гъозие рокьи кьугейила, дуца гьел цере гьаругин абулев вуго нилъеда гьев нилъер ТӀадегӀанав БетӀергьан Аллагьас кинаниги нилъее кьурав, дуе хӀатта нилъее кьураб гьаб зрение, гьалаб канлъидалцин, нигӀмат, гӀиналъул нигӀмат, лъел нигӀмат, нилъее кьураб ризкъалъул нигӀматцин дуе шукру, рецц гьабизе, гьедагӀангицин нилъее хӀалкӀоларевха цохӀо. Кинабниги жо, бечелъиги, берцинлъиги тӀасунеб жо буго, амма гьагъа дуца Аллагьасе гӀоло гьабураб, загьир гьабураб рокьи, цинги Аллагьасе гӀоло загьир гьабураб рихин, гьагъаб дуе батизе буго. Жакъа къиямасеб къоялда, да, дуе, нилъее букӀуна цо-цо маслахӀатал гьечӀо ва зарарал ккола дуе. Мун гьелдалъун изгнать гьавула, дурго халкъалъ нахъе вачахъула, хъамула, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавурав гӀадинан ва гьединго цоги аварагзаби гьарурал гӀадинан. Ибрагьимицаги ватӀан тезе ккана, ана гъов жиндирго цохӀо мусулманлъарай чӀужуги ячун, иман лъурай. Гьединго аварагасги жиндирго цо дагьал чагӀиги рачун, тезе ккана жиндирго шагьар, кигӀан гъосие бокьулеб бугонаниги. Гьединго жакъасеб къоялдаги, нилъеда цере арал, нилъер цере арал умумазги диналъе гӀоло гьабуна гьижра. Тана ватӀаналги, тана гӀагарлъиги, тана кинаниги жиндиго щвараб, асхӀабазул мисал буго ба, боцӀи-мал, бечелъиги кинани жоги тун, цохӀо кодоб ккураб нухтӀе кваназе босараб жоги босун ана гьел кинаниги. Амма Аллагьас гьел кӀодо гьаруна. Щай? Гьале гьагъаб жо букӀана, нилъеца абураб доб хӀадисалда: «أوثق عرى الإيمان البغض في الله والحب في الله، الحب في الله والبغض في الله». Цин бищун щулияб гарацӀ нилъеца гьаб иманалъул. Иман мухӀканлъизе ккани, камиллъизе ккани, дур гьеб рикӀкӀизе ккани гьеб диналда жани, цинги дуца щиб гьабизе кколеб, цинги хӀалтӀизабизе ккола Аллагьасе гӀоло рокьи ва Аллагьасе гӀоло рихин. Гьелде ахӀана нилъ. Ва жегиги гьеб рикӀкӀуна гьединлъидал абулев вуго. Гьеб аль-валау валь-бараъ букӀанила, бугила, кколилан абулев вуго. Ла илагьа иллаллагьалъул, ай рукнуялдаса рукну, ай дуца гьагъаб ла илагьа иллаллагь нилъеца абулеб калимату шагьада, шагьадалъул калима, гьелъул рукнуялдаса рукну ккола дуе Аллагьасе гӀоло вокьи ва Аллагьасе гӀоло рихин. Цинги нафян ва исбатан, аль-вала валь-бара, нафю ва исбат. Ла илагьа иллаллагь. Кинаниги лагълъи гьабизе кколебщинаб кинаб жо нахърехула. Иллаллагь, цохӀо Аллагь хутӀун гуро. Гьеб бакӀалда бугеб щиб жо? Исбат. Дуца утвердить гьабун чӀезабизе ккола. Цинги Аллагь, гьасие гӀоло, ё Аллагь тунухъ кинаб жо дуца кӀочине ккола, нахърехинги ккола, кумек-квербакъи тӀалабизеги бегьуларо. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьанже гьелдаса хадуги нилъеца такрар гьабила. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.